wenzani Uchukini awuboni ndifuna uba yi-number 1 doti represent the country bengu best mpukuti urepresent the country ubengu he emaluma yilo damel yipulile ayilo damel apha kunzulu hey nyanyinyo nyanye nyinyunyinye nyanyinyo nyanye mtshana khandiyeke She's a number 1 daddy, best in Pugudi, represent the country. Ingaku yathanda uzenza umagayva malu uGastro umntu owazi konke. Ingaku yathanda uzenza umagayva malu unenkani uzofela emanyaleni. Yelumesi Chani wenzani Uchukini awuboni ndifuna uba yi-body builder big represent the country ibe ndimindo defeat urepresent the country ibe hey emaluma kutheni ungafuni personal trainer umuntu onolwazi yaziyo kujinywa njani nyunya nyunya nyunyinye nyunyanye nyunyonye hey saba mna ndikwazi uzenzela khandiyeke mani Ncedani! Help! Assist! Yo! Yizani! Yizani! Yo! Yizani! inxabu yathanda uzenza umagayva malu uGastro umntu owazi konke. Inxabu yathanda uzenza umagayva malu uGastro jonga uzenza uSchwarzenegger